Það fjallakofinn sem að styður þessa útsendingu og ferðafélag Íslands. Hvort tveggja ferðafélag og fjallakofinn að hjálpa fólki að hreyfa sig, fara á fjöll og tryggja þannig betri heilsu og í réttum klæðnaði. Gestur minn í dag Eiríkur Sigurbjörnsson, sjónvarpsstjóri Omega, maður sem að gengur á Guðs vegum og útbreiðir orðið og hefur hérna með sjónvarp bara víða heim, ekki? Jú, það rétt hjá þér. Og hérna, gott áhorf og þakklátt. Já, mjög gott áhorf og hérna, við erum búin að vera 29 ára á Íslandi. Já. Og hefur fengið alveg feiknarlega góð viðbrögð og góður árangur og ávöxtur á starfinu. Já, já. Hvernig dattir í huga að fara í þetta? Það vegna að sagði 74, þá var svona breyting í mínu lífi. Nú. Þannig að ég þarna fekk að upplifa tilgang lífsins. Já. Og það var eftir að vinur minn sem að var oft svona í bröttum, á bröttum brekkum. Já. Að Hann varð fyrir því að kunningin að hann eignaðist nýtt líf í Jesú Kristi, frelsað sem svo menn kalluðu. Já, já. Og þessi vinur minn var nú svona svolítið kaldur kall, svo sagt þér. Já. Lét ekki allt fyrir brjótti brennan. Já. Og hann fór að segja mig frá þessari breytingu hjá vinni sínum. Já. Og fór að tala biblíuna og tala Jesú Krist. Já. Ég hlusta á hann og var svolítið hissa, hann væri... Þetta var nú svona hörgutól Já. Og hérna hlustað á hann og svo sagði hann við mig hérna Eiríkur þú þarft að koma með mér og hlusta á hann Já. Og það í Fíladelfíu Þú mætir þar Og ég var náttúrulega hlustað bara á hann og ég sagði bara já ég kem og við ákveðum hvenar það yrði og það var á þriðjudegi klukkan hálf nýja kvöldi og þennan miðjan dag þá byrja hjartað að banka Já. Og ég hugsaði hérna út í hvað ertu að fara núna Fíladelfíu, þetta hérna svona ofsatrú Já. Og þeir hérna halda fólki ofan í vatni og slepp ekki fyrir hennar það sé dúfu Já, það eru hvítu dúfu þar Já, og ég hélt bara þú veist að þetta væri eitthvað mjög furðulegt en samt sem áður þá var ég búin að lofa kunningi minnum að koma og ég mæti þarna stundvíslega og léttinu því ég sé hann kemur þarna á kærusinn sinni og við förum þarna inn og ég, þarna svona fólk eldra og yngra og svo er verið að útbýta hérna söngbókum, sálmabókum og ég svona lít á Axel og hugsa bara á hvað heldur að fólk haldi okkur við erum hérna svo bara minkar í þarna já bara ekki á Guðs vegum Akkurat. En það var svona áhugi og svona innlegni hjá manni að hlusta á það sem að framfór vegna að hann gaf mjög sterkan vitnisburð frá svo að vinni sín og sagði vinur minn Georgur Veðar hann sko algjörlega breyttur hann drekkur ekki, reykir ekki notar ekki eiturlyf og bara algjörlega frelsaður sann Og ég hugsa að þetta var nú eitthvað sem að passa fyrir mig og hann líkað ef við getum bara öðlast og frelsast frá þessu vissinni. Við vildum bara ganga eðlilegan veg og láta okkur líða vel. Já. Þannig að þú ert komin að stað þarna Já, og var ekki eftir snúið. Nei, það var ekki eftir snúið. En hvernig, Úling, varstu brokkingur ungu maður? Já, ég var nú kannski svona bara svo fyrir annar Úlingur. Svona vildið frjálsræði og var svona áhuga saman fyrir að gera skemmtileg hluti, svona spennandi hluti Já. Og var náttúrulega bara í góðum félagskap en það náttúrulega endaði þannig að við fórum að fyrta með vín Já. Og það leitaði öðru og síðan hérna fann ég engan tilgang í því að vera í skóla. Nei. Mér fannst það vera sko algjör bara margt röð. Og ég þarna
náttúrulega lét ekki sjá mig í skóla oft. Nei. Og ég hugsaði því að hún 13 ára gamall og þá ræði því að þá bara hætti ég skóla. Ja. Ég nefnir þess ekki. Ja, ja. Og það að mér fannst vera svo heimskulegt að vera að læra algebru. Ja. Ég vissi að ég myndi aldrei nota algebru í lífinu. Nákvæmlega. Akkur að eyða tíma í það. Ja, ja. Og svo man ég eftir að systir minn sagði við mig hérna allt í henni þá fekk ég vetrun. Þá var ég nú, held ég bara eitthvað 8-9 ára gamall. Vetrun? Já, vetrun svona upplöfun. Já. Að þá sagði, nú veit ég hvað ég ætla að verða því orðum stóri. Ég ætla að verða svo Edison. Já. Þá sagði hérna systir minn, já, þá verður þú vera dulur að læra. Já. Nei, Edison, hann hætti í skóla bara þegar hann smá krakki. Nú. Og hann vegnaði mjög vel og ég ætla bara verðfinninga maður og hafði mjög mikinn áa fyrir öllu slíku. Já, já. Ertu, hvaðan ertu? Ég hérna úr Reykjavík. Úrt úr Reykjavík. Og ólst upp í bara, já, hvað er í borginni? Ég hérna var hérna uppöflega, þá fætti ég stíði að hérna manni eftir mér hérna Flókagötu. Já, já. Og reyndar bjóði hérna í Hálalandi áður. Já, já. Og fyrst þegar manni eftir mér því að var hérna rúmlega bara vallafæran að ganga, þá manni eftir því að þá áttu við heima hérna í Bragga, þannig rétt við hérna... við þarna það sem að þarna perlan er og því svæði og ég man eftir því að þarna ég var í eldhúsinu og mamma var við eldavildana og það hafði kviknað í bragga sem var við hliðina og ég var svo hrættur, ég held að slökkuliðið væri hættulegir að þeir væri að kveikja í húsum. Já, þú var haldið að þetta væri brunalið en ekki slökkuliðið. Já, einmitt að Er það, voru fóreldræðinir fátækir? Já, það var náttúrulega bara eins og bardagi þá á þeim tíma. Það var þarna rétt upp úr stríði og menn voru að fá vinnu á flugvelli og annar staðar. Og pappi var náttúrulega hörkutulugur og svona segur að bjarga sér. En ég ólst þarna upp í Bragga bara fyrstu 3-4 árin. Já. Svo flutti ég yfir Hálagaland og svo byggði pappi ásamt kunningi sínum, var í Blöðruglunni, fallegt hús, þarna Flókagötu, nummer 64, fjögra hæða hús og þar bjó ég fyrstu árin. Já, hvernig var braggalífi, hvernig manst eftir því? Ég man nú mjög lítið eftir því, ég hef verið bara rúmlega 2 ára því ég flutti þann. Já, þá var það komin eitt minni. Já. En það var mjög merkilegt að hérna, ég man svo vel eftir þessu þegar kviknaði frakkanum. Ég leit út um gluggann og sá brunaliði. Ég var svo logandi hræddur. Svo skeði það núna líklega fyrir svona 7 árum að það kemur hérna til mín kunningi og segi svona lansið við sést, einhver annar var með honum og hann segi þarna, Eiríkur, ég verð nú bara að játa það að það var mér að kenna að það kviknaði sem bragga. Nú. Og þá var ég svo hissa það myndi eftir þessu en þarna eftir öll þess ára þá hittist á þessum stað sem er Þrastalundi og það var náttúrulega ráðgáta en svo kemur hann og segir fyrir ekki að það var mér að kenna að það kviknaði brakkun ég var að fykta við þarna íra þá sló saman og það kviknaði út frá því en tökum aftur upp þráðin þú fyrir Fíladelfi og þarna finnur Guð Já. Og hvað ferðið svo fljótlega svona að standa á eigin fótum í þessum rekstri? Já, það sko, eftir að ég hérna kom svona til lifandi trúar, þá breyttist allt og þá fekk ég hérna bara góða og mikla sín að sá báðskapur sem var fluttur í Fíladelfíu, það var Einar Gíslason sem var predikarinn. Og talaði undir miklu minn plæstri heldur betur og skemmtileg biblíulistra hjá honum alveg ógleymalegir og þá hugsaði ég svona já, fólkið heima og annars staðar fólk fæst ekki eftir þess að fara á samkomur en það er allir fyrir framan sjónvarstækin og þá fekk ég þarna og sá út að besta leiðin til þess að flytja orguðis fagnandi til landsmanna það veri gegnum sjónvarp já Mér fannst þetta var alveg bara meira háttar sterkum verkefni. Já.
þetta var hérna þá 75 og 76. Er það þá stofnari þessa stöð þá bara á þessum árum? Nei, það var nokkuð langur tími þar til að koma því. Ég fór síðan þarna í biblíuskóla til Noregs og var þar í 9 mánuði og það var mjög góð uppbygging og svo kem ég tilbaka 1976, þá ég 26 ára og þá man ég eftir því að ég var svona huglega sko hvað þarf til þess að stofna sjónvarp og fór að athuga með myndavél og annað en mér fannst þetta allt vera svo dýrt að mér fannst þetta vera bara mannlæsið ekki hægt en síðan alltaf þegar við komumst til trúar að þá lærum við það að fyrir Guði allir hluti mögulegir svo það 1991, 8. nóvember að þá að snemma morguns ég hafði þarna daginn áður þá hafði ég fundið fyrir svo hálfgerðu flelsu einkennum og það var napurt veður, það var dimmt hrásalegt og mér fannst myrkur grúfa yfir landinu og ég hugsaði sko hérna á, þetta alveg svakalegt og svo allt innan þá bara klukkan 8 um morguninn þá ég bara rétt búin að fóða mig framann og svona þá allt innan byrtið í hérna baðherbyggjunum og ég heyri svona mjög sterk og ákveðna rödd mjög djúft innra með mér og segir svona ég vil að þú byggir mig kristilega sjónvarpsstöð á Íslandi og ég bara lyfti höndum upp og sagði drottin ég veit að þú ert að tala og ég ætla að hlýða þér ég veit að þú eruð með og þá vissi ég nákvæmlega hvað ég þurfti að gera og það var ekki að miðla svið til annara vegna að það verið bara uppmálað vantrú og ég var sendir þannig ég fór bara inn í mitt herbyggju og kraup þar niður og fór að biðja og leita Guðs og smátt og smátt fór Guð að tala við mig og gefa mig þarna leiðbeiningar fyllt þegar maður náttúrulega búin að biðja og leita Guðs og í herbyggjunu þá fyllist maður jákvæðu hugafari því Guð er jákvæður og þá fekk ég bara innblástur og svo þarna hugsaði ég þarf að fá sendi ég hef enga peninga, ég hef ekki neitt En þá datt mér huga að hringja hérna hann heitir Ágúst Ólafsson er fréttarétti hjá Ríkisútvarpinu í dag. Hann var með austurska sjónvarpsfélagið. Vita hvort að þeir hafi ekki einhvern sendi afgangs einhvern svona vara sendi. Og ég hringi í hann og spyr hann hvort hann hafi sendi aflögu færan og hann segir við mig tala við mitt í viku. Ég hringi í hann og segir við erum með 10 vata sendi við getum leiktiðar hann og ég meni að það var 20 krónur á mánuði og ég sagði já það alveg frábært, ég bara þakkaði fyrir það og hann sendi hann til Reykjavíkur og svo var það þannig að þarna, því fekk sendin að þá vantaði hérna annar stykki á móti, það kallaði móti leitor sem breytir vídeosigni yfir í þarna tíðni til þess að fæða sjálfan sjónvarpssendin og það kostaði 300.000 krónur og ég hugsaði vá en svo sonur minn, elsti sonur minn Sverrir hann sagði pabbi ég á pening í banka ég á 300.000 krónur ég skal bara hjálpa þig ég sagði Sverrir, ertu alveg vissu hvað það gera ég þetta svolítið risk já sagði hann, ég ætla að leggja þetta fram ég ætla að hjálpa til og það var til þess að við gátum hérna panta þetta stykki sem við fengum, fljótlega en síðan því ég fyrir þarna til fjarskipta eftir litið með sendin það þurfti að breyta honum hann var stiltur á tíðni 59 en ég fekk útlið á 45 og ég fyrir þarna með sendin hérna það sem að radio eftir litið var og þeir eru allir þess að breyta tíðninni yfir 45 en þeir sögðu þetta hann bara skynju þetta bara hæfintýri en þeir sagði þegar þú er að leggja fram finnum þetta kosta vinnu og leggja fram 50.000 krónur og þeir peninga voru nú bara ekki til svo ég fór hann að bara tala við vinni mína og aðtók hvort að við getum ekki fengið þetta fjármagnin og þá segir hérna kunningi minn sem heitir Guðmundur Ragnarsson prestur hann segir er ykkur ekki máli ég skal bara fara í kirkjurnar og koma og safna þessum pening því þetta er svo frábært út með leifi til þess að nálgast þjóðina
ég þarna var nú ekkert mjög bjartsýnn, ekki svo hann. Nei. En hann kemur til minn eftir þrjár vikur og segir, ég alveg hissa, það vill bara engin hjálpa til. Nú. Jú, eitt lítið söfnar leggur fram 10.000 krónur. Ég var búinn að ræða við hérna, eitt beintum að tala við samskip, nei, Eimskip. Þeir eru svo auðir og þeir eru svo miklu peninga og talaði hérna við ákveð mann. Ég gerði það. Það voru svo marga hringingar og læta. Ég hefði verið mikið betra fyrir mig að grafa skurð og fá pening þannig. En síðan var það hérna góðu vinur minn hérna sem heitir Ómar Kristjánsson. Já. Og mér datt í huga að ræða við hann. Fisk íslenska. Já. Já. Og ég þess að tala við hann og hann náttúrulega kannski hefði ekki trú kannski beint á þessu en hann lagði fram það sem ávantaði. Er þetta mikli peninga 50.000? Já, fyrir 29 áru síðan. Já. Já, það voru peninga. Sérstaklega þeim átti það ekki til. Nei, nei, ég sé það, það rátt hann ég. Og hérna, og svo kem ég þarna niður í radiólettið með greiðsluna og þeir segja að við getum ekki að garantera það alveg sko, vegna það einhver tekningar af sendinum. En komdu, við skulum gera hvað besta. Svo hringi síminn eftir viku á svona hálf dapplegu rödd og sagði, Eirku, þú verður að koma niður réttir. Við erum að ræða við þig, kem ég niður réttir, lappi fjórar hæðir, lafmóður og hann heitir Árni Vilmundarsson eitinn sem að styrði þessu verki og sagði því miður, þá eru of mikla truflanir frá sendum. Oh. Og ég var bara alveg orðlaus. Og þurri í munnum og bara ég trúði þessi allar, búin að berjast og svo fekk ég þetta. Svo ég fer heim, svo því ég kem heim þá segi ég konunum að ég skilir þetta ekki. Bara ég skilir þetta ekki, sagði ég. Og það var svona bara þögn í hálftíma held ég, voru að hugleiða, hringi síminn, og ég tekur síman, þá voru Árni Vilmundarsson, heyrðu komt aftur. Og ég fer niður réttir, lappu fjórar hæðir, svolítið móður og þá hann svona broslegur Eirku, þú hlýtur að vera búin að vera að byðja Já. Því að þetta í góðu lagi með sendin við gerðum smá mistök, við mögnum að dóa mikið, settum skallan á mikið þú getur nota sendin Já. Síðan var það 1992 28. júli þá kemur Árni Vilmundarsson á samt Eggert tæknumennum og setu upp fyrsta sendinir í Bólholti 6 og þá hófst útsending á eftirmyndi á föstudegi og ég man að það var hérna Vestmannahelgin og þá fjökkum við svona tækifæri til þess að gera þetta svona þegjandi og hljóða laust og við þarna settum allt í gang og svo var ég með símanúmer og skjánum og við þetta menn byrjaði síman að hringja alveg ótrúlegt hann þókur með lítinn tíu að þetta sendi fólk byrja að hringin og dálstaði hvað það væri frábæri dagskrá þannig byrjaði þetta Og þetta hefur staðið óslítið síðan. Já, það hérna 29 ár síðan, rúmlega það. Já. Og síðan náttúrulega þetta stóra dæmi að Jesús sagði okkur fara út allan heim. Og ég vissi það að það var raumlega köllunin. Já. Því ég hafði fengið fyrir mörgum árum alveg skýra leiðsegnum það að Guð vildi það að ég færi og við hérna frá Íslandi myndum senda út allan heim. Og svo var það 2002, 1. júni, að við vorum komið sendum beint upp í gervinhött, sjónvarsnött. Já. Og það merkið var tekið niður hérna í Noregi, í Nittindal og sendt síðan í nött sem að dreifði dagskrónum um alla Skandinavíu, inn á miljónu heimila. Já. Og það var stórstund í líf okkar. Ég get trúa því. Mm. Og er þetta allt í fullum gangi? Þetta er allt í fullum gangi. Við erum búin að vera meiri 19 ári í Skandinavíu. Já. Og síðan hérna breytist hérna eftir að Bretland fór út úr hérna eða Brexit, þá þarna vorum ekki lengur með sjónvarsleyfi. En núna voru góða fréttir að við vorum að sáum það að búa að gera samning. Já. Að nú getum við fara að byrja eftir fljótlega. En ertu það ekki bara stóra auður maður að þessu? Jú, ég mjög stóra auður, sérstaklega hérna á himninum. Já, ég segi það, ég meina það ekki lítið lauðafi. Já, það mikilvægður. En þú tæmingi maður? Já, mjög. Bara dásalegt að eiga Jesú Krist og dásalegt hvað Guð gaf mig góða yndisla konu, yndislu börn, yndislu börn alveg, alveg einstaklega góð. Hvað áttu mér börn? Ég áskalins er hérna, hann er við það tellið átt, ég á hérna Sverri, Jóhannis, Guðni,
Daniel, fjögur börn með konu minni. Já. Ég reyndar tvö með núverandi konu. Mm. Ég reyndar þrjú fyrirgjöðu, þannig að gleyma ég að mér fleiri börn. Já. En við náttúrulega hefum þurft að gangi gegnum mjög erfiðan tíma ég og kona mín. Já. Því að þóttu við sem að senda út hérna fagnandi orð Guðs, þá vitum við það að óvinurinn er til. Já, já. Eins og Guði til, að þá sjálfur Satan hinn raunverulegur. Og hann kom bara til að stela slátra reiðan. En Jesú kom til að hefum líf á mektir. Mm-hmm. Og við höfum drottið með okkur og þótt að áhöllin séu oft mikil. Að þá vitum við það að Guð sér fram í tíman og veit hvað okkur fyrir bestu. Mm-hmm. Og frumbörðurinn okkar, Kristinn, að eftir að við vorum búin að vera með hann í þrjá mánuði, þá dó hann. Já. Mistum sonakar, Kristinn. Já, og það var hræðilegt áfall. Fyndi það, alveg, hvað ár það? Það var hérna 87. Já, já. Það var alveg hræðilegt áfall og hérna mikil tár og mikil sorg já. Sem að við hérna, þurftum að ganga í gegnum. En svo aftur á móti þá erum svo þakklátt fyrir, það svo yndislegt fólk til. Já. Og við fengum svo mikið góðan stuðning og bænir og ekki síst þegar að tára runnu þá huggaði Jesúmann. Já, já. Og í mesta og besta huggun fekk ég þegar að bara Guð faðmaði mig og huggaði mig. Hvað bara út af? Það menn ekkert sérstakt til þess að þetta bara vöggutveiði. Já. Og þetta eitthvað sem að skeður sem enginn skilur. En þá var það þannig að þetta tengi mann meira við himinin. Og síðan náttúrulega stóra áfallið er að Daniel, sonur okkar, yngsta barn mitt, deyr, finnst hérna líkjandi í sánu sínum fyrir utan heimili, vinkonu sinnar. Býtu þetta, það var bara núna páskana? Já, það var páskana, 3. apríl, eða annan apríl, föstudaginn langa. Ég hafði verið snemma á fótum, vaknaði snemma, rúmlega 6 og fór eins og venjulega, fór niður á hnén og fyrir að byggja að leita Guðs. Já. Þetta stóra dagur, föstudaginn langi og já. Ég baði 2 tíma. Ég gerði til mátt bara góðan tíma til þess að byggja að hlusta á Guð. Og svo var ég að lesa hérna sem að viðandi krossfestingu Jesu Krist. Mm-hmm. Og ég var að svona hugleiða hvað mannskepna getur verið ótrúlega grimm. Já. Og hvernig að hermenn umkringdu Jesu sem var allur í sárum, blóður, þeir sló hann og setja á hann þyrnikórunu, kröpi niður, getur gesaðanum, voru því lit fjandsamlegir og ég var að hugleiða þetta, klukkan 7:30. Já. Og síðan sko hann frumlega 8 þá bara fór ég að stað og svo fór ég út að hjóla hilsusamlegt svo kem ég heim þarna rétt 11 að þá kemur konan mín til dyra út á stjett náfull og segir hérna lögreglan er búin að hringja núna fyrir stuttu og segir það að Daniel fundist særður út á götu og það verið búið að fara með hann á spítala og verið komin í gjörgjarslut og ég var náttúrulega bara máttlaus og bara þvílitt annaðis og ég hringi og þá mér sagt jú, hann er hérna fannst svo satt og er skattaður og hann er hérna í öndunavél og svo er að snemma laugardags morgun þá förum við hérna þá hringi ef í sambandi læknin og hún segir þá að fara að gera aðgerð núna og eftir 2 tíma þá er hún búin aðgerðin og ég hef samband þá og þá segir hann að þetta er miklu alvarlegri heldur við áttum von á og býður okkur að koma niður eftir og ég kona minn við fyrir niður eittir og dóttir mín og sonu minn sem landinu og kærastan hans og önnur til og við erum þarna í biðsal
og síðan kemur hérna skurlæknarinn ásamt öðrum lækni og segja það að þetta sé alvarlegt og hann raunlega álítið hann sé dáin og þá vorum við með grímu og ég horfði star á lækninn og ég gat ekki tjáð mig en ég bara horfði og tárin byrja að renna og ég náttúrulega bara lamaður af hérna sjokki og hérna og síðan hérna var þetta svona kaldur raunuleiki og læknirinn kona við hliðan á honum fyrir að spyrja mig hvort að við getum samþykkt líffæraflutning og ég var nú ekki búin átt að hann væri í dáin en ég vildi ekki trúa því Nei. En þegar við fara að ræða það þá þess að hérna eitthvað meir en lítið hérna bara eitthvað sem ég stend frammi fyrir sem að bara þvílitt dæmi ég man eftir því að skurlæknirinn hann talaði við mig og sagði að hann þarf að gera pröfu og ef að kemur jákvætt eða neikvætt hvað sem kemur út úr því það kemur ljós og hann sagði svo verður annarlæknir látin gera sömu pröfu til þess að fá hvort það sé saman niðurstaðan og svo að þriðja pröfuna þá hérna öndunarvélin tekin sambandi og ég sagði ef hann andar þá hann lífi ef hann andar ekki þá hann dáin og ég þarna hringi hérna í mikið vin minn hérna í Englandi og segi hann frá þessum og hann sagði með Eiríku farið bara með síman og ég ætla að byggja fyrir síninum þar sem hann Það var hann kominn á svona engastof og ég sagði það ekki hægt núna sko en hann baði fyrir mig og ég fann að það var mikil bæn, öflug bæn og ég man eftir því að þegar ég þarna, þegar læknir var að segja mig frá þessu þar sem ég tók sérstaklega eftir hvað þetta vandasamt verk að vera sko skurlæknir og líka standa frammi fyrir við foreldrum, föður og sískinum og segja þessu döpulu tíðindi Og hann bar sig svo vel og hann var svo, gerði þetta svo vel að ég dáðist að því. Og ég náttúrulega í sjokki þá sagði ég náttúrulega frá því að áður en Daniel dó, þá var hann búinn að eignast lifandi trú á Jesum Krist. Hann hafði fengið upplæði mig að nótt, þá kom Jesu til hans og hann faðmaði hann að sér. Og Daniel sagði við mig, pappi, ég lagði öxl mína á en að höfum þetta öxla á Jesús og ég grét og grét svo mikil motion sa ég setti upp í rúmi og ég hágrátandi og þetta breytti hans trúa lífi gjörsamlega en Daniel var búin að standa sér mjög vel hann var færið í meðferð og var í meðferð og hann var búin að vera 7 mánuði við vorum búin að hittast á hverjum degi og ég var að sjá Daniel að bara gisla á honum Og Daniel sagði mig, pappi, mér er eftir að vegna vel og þegar mér vegna vel þá ætla ég að byggja flottar byggingar og ég ætla að hafa nafnu þitt efst uppi til þess að heiðra minningu þína. Já, fallegt. Já, og ég þarna, Daniel var þannig, hann var svo gott hjartan og vina margur og allt það sem hann gerði, hann stóð alltaf í skilum. Já. Við fengum aldrei banku upp á heima hjá okkur og sagt heyrðu sonur hann skuldur okkur aldrei og hann passaði svo vel friðhelgi heimilsins en svo þegar að þetta skeður þá hérna var sorgin svo mikil og ég vitnaði fyrir lækninum í mínu sjokki Já. Að Daniel hann var búinn að taka móti Jesu Kristi og ég fann og upplifði hvað læknin var svona góður og tók undir og svo líka annað sem að ég fekk að upplifa nokkrum árum, 2 árum síðan að þá var ég tekin til himins og það var ótrúlegt síðan en þá var það bara einn morgun en að þá byrjun 2016 og sé ég jörðina allt innu, hún minnkandi og ég á ferðalagi Já. Og ég var hræddur, ég segi, þetta one way ticket? Já. Ég bara kem ég aftur tilbaka.
svo fer ég hérna svona göng, hvít göng, eins og súreistur bara göng, mjög björt og ég fer hérna bara, bara svo í lift svo fer ég beint inn í himinu og beint fyrir faman með þá kemur Jesu til mín og ég geng á hann, ég faman og ég faman á því að fann ég sko hvað þetta yndi, hvað mikið kjærleikur, hvað þetta góðu bróð, hann bara eins og hver annar og síðan leiðir Jesus mig það svona tveiri stólar, nákvæmleins mjög fallegir og lætur mig sitast í þennan fallega stól og hann sest við hliðin á mér ég horfa á hann bara svona svo allt í þá tekur Jesu eins og út úr loftinu bara mynd mynda mér, konin minni Daniel og Guðni og ég bara lít svona Jesu lít á hann augun og segi og bendi á myndin Jesu þú veist að þú ert fjölskyldu meðlumur og sendi ég svona aftur tilbaka og ég vaknaði bara því ég kom til mig sjálfs þá pikkaði ég konan að segja heyrðu, visstu hvar ég var ég búin að hitta Jesu Jesu hann við með mynd á okkur við erum fjölskyldu meðlumur og það þér að segja því ég fekk þessu upplifun þá vissi ég að þetta var ekki bara eitthvað út í bláun. Daniel lifði svona riskil lífi, riskilæfi eins og kalla þér. En hafði snúið við blaðinu? Já, hann hafði snúið við blaðinu en samt sem áður, þetta var fyrir tveimur árum áður. Já. Síðan var ég náttúrulega rólegur bara eins og þegar Daniel var búin að standa þessi 7 mánuði og allt held ég væri bara í væri farið rétta þarfið. En síðan eru ég segið sko að þú veist að óvinurinn, hann kom bara til þess að stila slátt reyða og fíknin og freistingarnir eru svo miklar að Dani hann fellur í dag. Síðan átti hann að fara í meðferð eða hitta læknir fyrst þann langa klukkan 10. Já. En hann er sem sagt í neyslu um nóttina og var sofnaður og vinkonan hans, kærast hans hún vaknar og þá tekur hún eftir að Daniel er ekki á staðnum og hún skilur ekkit hvað er að gerast Nei. Og svo þarna fer hún og kíkir og þá sér hann hvað Daniel liggur í blóði sínu og þetta er alveg bara hræðilegt og hérna og þá var náttúrulega maður settur inn í gæsluvarhald og hann hérna er listur út eftir 4-5 daga. Af hverju óskopanum? Ég það er það sem ég bara botna ekkert í. Nei. Og með þess að ég og sonur minn, Sverrir, hann sagði svona, þegar vorum að bera bæk og ykkur saman, þetta lítur að hræðilegt áfall fyrir þann sem veldur þessu, ef þetta að slysa. Já, já. Og ég kom bara í hug á hvort að þetta mikið bara að ræða við hann og huggan finnst þetta var, við álítum að þetta verið bara slysa. Já. En síðan bara nokkru dögum seinna þá var hann kominn bara að dilla sér og hringla bara á fullu að selja eiturlyf og gera alls konar kúnstir og án þess að sína nokkra iðrun og að halda sömu iðju sinni að selja eiturlyf. Og þetta veit lögganum nákvæmlega og síðan er það sem að mér finnst mjög sko, sorglegt er það að kærast hans hún hafði allt hún búin að lifa í gegnum mjög erfiði tíma loksins fann hún þann sem hún elskaði og var búin að gefa henni von og var góð við hana Já. Og stappaði stáli því að Dani var búin að læra svo mikið svona motivation og sagði okkur eftir að vegna vel við hafði ekki áhyggjur, við erum að drikna heimili hús og þetta Svo brotnar þetta alls saman niður og síðan er hún á bara því harmislegin og er og ég verð nú bara að segja það að það stúlka sem að tala við annan og segi ég búin að fylgjast með því líður svo opa á slitlan en ég getur nú bara sagt í það að móði minn var vitna þessu. Já. Og hún segi hvað? Já, hún býr þarna beint á móti. Hún sá þetta gerast. Já, ég bara segja sannleikan. Ég finn það ég á að gera það. Og hérna, og hún fyrir að spjalla við hann og hún segir henni frá
í smáatrum eins og mamma hennar hafði sagt henni og hún sagði það var ógeðslegt að sjá hann koma í sömu peysinu og í þannig þegar vettvansregnurinn var í sömu peysinu og þegar hann framdi þannig þetta ódæði og það sem hún segir er það þetta var ekki slys hann datt niður og hann keirir yfir hann og bakkar yfir hann ég hef bara að segja þér sko bara það sem að er til staðar en síðan er það að þarna að kærast hann segir bara ég verð að fá hitta mömmu þinn nema þá að hún segir já bara hún til að hitta þig við skulum mæla okkur mót svo þegar að hún kemur hitta móðurinnar og dóttin til staðar þar nei, ég sá þetta aldrei nú, dróðan tilbaka já vegna þess að fólk hrætt örmið sagt dróða þetta tilbaka en hvernig vissi hún hann var í sömu peysu og hvernig sá hún, hún sagði að þegar að vett var svona þá sagði hann, síndi hann ekki rétt frá og orð gegn orði en þetta leggjum við Guð sendur en ég vil ekki leggja neitt dóm á þennan aðalega sem að var þess valdandi hann dó hvort það rétt eða ekki rétt það verður löggan að rannsaka betur og ekki kasta sig frá sér hvar stendur það mál? Það bara óljóst en þá ég verður ekki búin að fá það er ansók neitt í henn, já það komið líkla að loka spöl en voru eitthvað illindi þetta milli eða hvað svo liðis já það nefnilega það sem að dregur þetta svolítið þú veist Eva að þetta hafi verið óviljiverk eða það að akkurat ári áður upp á dag þá Daníel reyndur af þessu nánga af gullminni sem mammas hafi gefa honum upp á dag og Daníel var aldrei sáttu við það og vildi fá tilbaka en hann hafði fengið hótanir síðustu daga, síðustu vikur og var tölvöld smekkur og sagði frá því svo sett að á þeim stað sem hann var hérna áhengastað að það væri verið að hóta sér og hann væri daldið smekkur en svo er það að Daníel að þarna morguninn þá fara að renna á honum því að hann var búinn og hann var þurfti að fá meira Já, og þá kemur þessi hérna sendibóði sem að auglýsar á Instagram eða hvað það heitir og Daníel sá það og þegar hann kemur þá var þetta akkurat sá sem að maður sem að renda honum á ári áður og ég veit það að Daníel hann hérna ég var aldrei hérna reynst hérna ósangjarn en hann var mjög á því að fá þetta tilbaka Já, minnið Já, en síðan skýðu þessi hörmulegu hluti og mér langar líka að segja frá því að allir hafa gert allir hafa syngað skorti Guð styrð svo Biblían talar og það eru margir sem að leiðast út á óheillabraut innst inni viljaði lifa öðru í sér lífi og ég hugsa og ég get sagt það hérna að ef þessi viðkomandi aðali myndi iðrast og breyta til og ganga guðsvegi þá og játa og byðin fyrirgefningu þá var ég fyrsti maður til að rétta fram höndina og reyna hjálpa honum vegna ég verið einslí að hjálpa þeir sem eru komnir í þennan farveg og ég myndi fyrirgefa honum en eins og staðaninn í dag að þá gengur hann ekki á guðsvegi og fyrir að skýðu þá verður hann öðrum og sjálfum sýsti skaða ef hann er ekki stoppað raf það sem er, finnst, sko ef þú verður manna bana óvart eða hvernig sem er þú hlýtur alltaf að vera glíma við allir síðaðir menn myndu glíma við harm hafa orði manna bana þannig að það er svolítið sláandi þetta að sem ég vissi reyndar að maðurinn er bara út að skemmta sér og það er bara gaman en þetta er náttúrulega hörmok er til eitthvað verra heldur en að missa barnið sitt
Nei, ég held ekki, ég var að huglega þetta en þú veist að ég minni það sé að Egill Skallagrimur sterki hann hafi mist son sinn já, já. Hann var ekki hann var ekki hægt að ræða við hann hann var svo mikið harmur já, já. Og ég var að huglega bara í morgun að þarna Jakob ættfæðir Íslandsmanna sem átti mörg börn að þegar hann frétti það sem var raunvæmlega ekki rétt að sonur hans hefði dáið og líkla orðið fyrir villudýri Jósef og hann var ekki viðmælandi hann ring og það var ekki þetta að ræða við hann harmur var það mikill að missa yngsta son sinn sem við erum búin að ganga og vera með í 30 ár sem hefði þvílít gott upplag og mikla og bjarta framtíð og það var búið að ganga mikið á og þetta var svo góður árangur að nást allt í þeirna missan á þessum punkti og rifja upp alla þessar góðu minningar þegar við fórum saman í ferðarlög þegar hann kom heim og þegar hann sagði pabbi, mamma, ég elsku ykkur og sjá hann þetta var glæsi menni velbyggður, fallugur gott hjarta vinnunar þeir í áfalli ég hef þurft að hitta hérna sérstakleitt vinnar sem er í miklu áfalli ennþá og þeir hafa ekki sumir hafa ekki trissið fara upp að grafreitin og hann það voru fleiri hundru mann sem að sáu hérna útförina og hann svo sagt, mjög vina margur, þetta mikið hryggð yfir alla sýstir hans Guðni, þau voru mjög nátengt saman og það var bara eins og tvíburar má segja og þetta var sko eins og vinur hann sagði Danieli svo aðeins sem með besta hjarta því nokkuð til með kynst á æfinni og Daniel hann tók mig að sér eitt sagði þegar ég var í skóla ég talaði ekki íslensku ég var innelti en það var eitt sem að tók mér að það var Daniel Það var ein stúlka sem að var í partíi með Daniel. Hún þótti ekki nógu fín. Henni við vísa að dyr. Daniel fór út þessa huggana. Já. Hann vildi ekki verið í þessum félagskap. Já, maður hefur lært Já. Þá langar leið að fíkni efna djöfullin. Já. Við getum orðað að þessu svo. Já. Hann spyr ekkert þetta, það er engin... Það er ekki vondir menn eða vondar konu sem að falla fyrir honum. Þetta er bara fólk eins og allir hinni. Já, já. Þú veist aldrei hvað er hægt í kemur. Þú veist aldrei hver glímir við fíknina. Já, já. Og mér heyrist á þér með Daniel heitina að þú veist, gæða sál sem að lendir í ógangum. Já. En hvernig gekk þið sjálfum að og ykkur hjónanum að rísa upp úr þessu hryllilega áfalli? Það er náttúrulega bara að þú sem að hjálpa manni líklega langt best er það að bara gráta, Já. Gráta og gráta og það er alltaf bara vissu daga millibil hjá mér allana. Já. Þá græti ég kannski bara í einn og tvo tíma, sko, stanslaust. Já. Já. Og þetta er bara svo hræðilega sárt að, sko, þú veist að missa Daniel og allar minningarnar, rifjað upp þegar maður svo nýfendur, glaður, Já. Og skellinu þurinn að prjóna og hvað var bara lífið blasti við og allt þetta og hvað hann hafði svona brennandi áhuga fyrir að vera í viðskiptum. Já. Hann var mjög, mjög svona klár í öllum viðskiptum og hann hefði bara plöma sig mjög vel og stóð sig alltaf mjög vel í öllu og var alveg fíknarlega duglegur. Mm-hmm. Og hann var eftirsóttur í vinnu vegna að hann var það röskur og duglegur. En sko nú ert þú maður trúarinnar Já Hvað er þetta hinum einn? Það er bara dásalegt líf Ertu haldast tengingarnar? Já, það gera það Ég trúi þú því að þú munir hitta Daniel Já, ertu? Já, já, með þetta alveg hreinu Þú ert alveg með það? Já, já, með þetta hreinu Verður var við hann eða Já, við öll, við höfum öll fengið Hvernig gerist það? Sko, Biblían bannar okkur að leita frétta framliðunum Já. En það er nefnir skjöldaldur skemmtileg hlutir Já. Að ég bað drottinn það leifa mér að hitta Daniel leifa sjá hann Já. Ég vissi að hann átti í Jesus sínum lífum væri réttum stað en hreinum var svo mikil að við þráðum svo mikil að sjá hann
ég er bara grátbað Guðum að leiði mér að hitta hann. Mm. Nema það ég fæ bara svar frá Guði, óbóðslega svona fallegt og skýrt og veist er, hann sagði, þú hefur biblíuna, þú viss hver hann er, það er ekki lifingur í mig að sendum. Mm. Og ég sagði, já, ég var stíkjum, hann er hjá þér, drottinn. Ég bara þakkaði fyrir, ég tristi þín orði. Og það var með það búið, en það skeður svolítið nokkur dögum seinna, og þá kom Daniel til mín. Já. Og þá er ég á stað, sem ég grein mikið grein fyrir hvar er, líklega bara einhver starf á himninum, og ég set við borð og Daniel beint fyrir framan. Já. Og ég lít á hann, ég segi, Daniel, þú ert lifandi, hugsaði með mér. Daniel bara, wow, dásalegt að sjá þetta. Það sem að lá mest á hjarta mínu að ég líti á Daniel og tek svona í upphandleggjan og líti í augunar. Daniel, áttu Jesu þínu hjarta? Mm. Kom þau, já. Og svo fór hann. Þannig að þú delfið samfærir um. Já, já. Síðan hérna móður hans, hún var á stödd, fekk nálega fallum stað, friðsælum stað. Svo allt inn að lítur hún upp á þá og sér hún Daniel alveg baðan í ljósi. Brosi, og hún segi Daniel, komdu og þá brosti hann og fór hann burtu. Þannig að þetta nú svona í sorginni þá lítur þetta já, að vera já, líkn. Já, þetta bara sengvænt rýtningunni og hérna og við vitum það að Daniel kemur ekki til okkar en við förum til hans já, og við viljum að taka eins marga með okkur til hans eins og við getum. Þannig að þú kvíðir engu þegar sá tími kemur að þú þarft að fara. Nei, ég þarna, þetta skipti þegar ég var tekin til himins að það hérna skipti miklu sköpum fyrir mér. Þá vissi ég það að þetta eins og fara frá einu herbyggi yfir í annað herbyggi. En tölum við veraldlinni hluti, það er Omega og svo dundáðir núna í síðustu viku sekt er ekki? Jó, það er hérna... Upp á 100 og eitthvað miljónir? Já, það eru undirrétti og það er búið áfríja því vegna þess að við undum ekki niðurstöðunni og hérna það verður taka betur á þessu og það verður gert en þér að segja þá hérna allir þeir sem að starfa með mér og eru tengdi mér þeir vita að Omega er ekkert inn í þessu þetta bara mín persónmál, þetta eru tekið sem ég hafði erlendis sem að valda mér þessum vandræðum eða hvernig sem að Ertu sem sagt saklaus? Já, ég hef aldrei viljandi. Nei. Aldrei reynt að svíkjunda skrafti. Ég hef aldrei stólið pening. Nei. Allir peningar sem ég fengið það var aldrei verið settur á sinn stað. Þú ert svona umþabil síðasti maður sem að myndi trúa að væri að brjóta bóðar þinn. Já, menn vita það. Ég segi það þú skalt ekki stela. Já, já. En þetta er samt sko fyrir þig hlýtur þetta að verið svona dapulegt að fá þessa fréttir mjög svo, já og það er einhverjum að núti sem segja já, hann stal já, þeir viti ekki betur þeir þekki ekki sko málið útstýrði í stuttu máli hvað er þetta sem gerist og á hverju kemur þetta til sko málið það að hérna eins og ég sagði það búið áfrið þessu en málið snýstum það að hérna þetta voru erlenda tekjur já. Sem að ég álít alltaf væru bara færðar inn sem símlóin og fyrir mér og þá hérna er þetta raunlega svolítið mér að kenna fylgjast ekki með ef það er þannig, ég er ekki að játa að þetta nei, sé þannig en ég er bara að segja það að það er mjög mikilvægt að þess að þetta fylgjast með sko, bókaldi og bókaldsvinnu og öllu að það sé allt í lagi ekki sína eitt kæruleis og segja að þetta hlýtur að vera allt í lagi með góðan bókaldar og þetta er allt í lagi ég er með góðan bókaldar og þú veist ekkert við hann að saka en það er ýmislegt sem getur færa úrskeiði sko, sem er ekki svartna, hægt að höndla en þegar þeir eru betur að gáð þá eru kannski ekki hlutir allir 100% í lagi og það vita menn sem er reyka fyrirtækjum að bæ ef að skatturinn kæmi og það verðum að fara yfir allt saman og þá verður bara menn bara, vá, hefur eitthvað fyrirfarist, hefur ég glint einhverju, hefur ég glint að segja frá einhverju, hver verður niðurstaðan og þegar kannski upp í staðu, þá er kannski miklu fleiri færri sem að segja það hefur verið að gera betur já.
Og það, það er einmitt þetta sem að hefur átt sér stað að maður hefði átt að vera mjög vakandi, ekki gefa óvinnum svona færa á sér og það líkar annað sem svo mikilvægt vegna að, að eins og við sem að óvinnurinn, hann raunverulegur eins og Jesús. Að hann veit að ég hættulegur og starfið hættulegt. Við fólk að frelsast, eignast ný líf í Jesú Kristi. Sem dæmi að í gegnum Omega bara, bara sem brot þrjú dæmi sem hefur verið sem hefur borðlíkjandi menn hafa bjargast sem hefur að taka líf sitt það ekki lítið þeir stiltu inn á Omega, þeir bjarguðust já, ég, einhvern tímann hef ég já. Heyrt ávæning af þessu já, og líka hvað margir hafa sagt hérna ég lá fyrir dauðanum ég hérna horfði á Jú, kona mín, hún lá fyrir dauðanum, hún var með krabba mín. Ég ekki beint að horfa, en þetta var hennar haldreipi og þetta var hennar yndi fram að dauðadag og hennar styrkur. Fá fagnandi sögunni Jesú Krist. En er þó ekki líkur á að Landsréttur snúi þessu máli bara? Og... Ég treysti því að þarna verði við snúningur. Þetta 100 milljóna króna krafa, þú náttúrulega ræður örglega við það, ég meina það eitthvað sem, að, sem bara kemur með öndalega hjálp góðra manna og guðs. Já, við bara... En var þetta fangistum líka? Já, það sem þetta... Já, síknaður þú, þarna ekki í fangilsi, heldur tíu mánada sko skilir því. Skilaspundi. Já, ég myndi ekki brjóta mér, eins og þeir segja, já, sem ég hef aldrei gert. Já. Og þá þyrfti ekki að hafa ágjöra því sem þess að bara svo ég stíli það ef þú borga sektina já. Þegar það kemur, já. Þá máli bara út af borðinu já, það bara út af borðinu, en já. Ef ég get ekki greitað hef ég ekki fjörma og þá bara fangilsi en þá myndirðu bara predika þar já, þá myndirðu bara snúast til sigur svo þar er nú aldrei góð rakum maður þú nú þannig maður að þú myndir ekkit þú myndir haslaði bara völl já, maður hefur reynslu og eru menn opnari og en þess á milli þá Omega inn á öllum fangelsum og sjúkrastofnunum ríkisins að þannig að þeir eru svo ánæður ég skulle vera ennþá í gangi að boða og en, þeir hafa trú og von En hvernig sko þú ert ekki beinlinis þetta ekki söfnur þetta bara sjónvastöðunar Já, þetta bara sjónvastöðunar En hvaða söfnuði tengistu svona? Raunverulega tengist ekki neinum sérstökum trúarhóp Nei. Nema öllum kristnum bræðrum og systrum já. En ég hef náttúrulega haft sótt samkomur og ég hef sótt samkomur sérstaklega hjá Betaníu Gunnar Magnússon Já prestur sem að hefur verið mjög mikið styrkur og kvatning og hjálp náttúrulega Baldur Einarsson og fleiri, þetta er alls saman góði bræður já, Baldur var einmitt í vitali já, frábær náðingi en hugsa hvað hann brotnaði niður já. En Guð hefur notað hann alveg einstaklega sko lífið hefur kennt mér það já. Að það er ekkit vestafólk í fangisunum Það er ekkit vestafólki sem að verður fíknefnum að bráð. Nei. Við erum öll bara í grunninn sömu hérna, sama fólki. Já. Bara spurningum hvar þú dettur út af veginum eða hvernig þú til tekst að fóta þig. Einmitt. Og það er líka oft þannig að þeir sem eru svona bitast að það er gott efni í Guðs boðbyrrað. Já. Að óvinnur hann veit og þekki það hann kannski reist mest á þá. Já. Og ef þeir falla fyrir fíkn þá eru þeir komin eins og í net. Fíknin, kókain og alltaf þetta er net og ég get sagt í það að það er þvílitt net ég var við það í gegnum árin fólk sem eru ánetjast hérna þessi eitur lefin svo kókain það er meirin að segja að losna undan því sömur geta gert það og ekkert mál að þeir geta drukkið áfeng og ekkert vandamál sömur bara líkja algjörlega flatir og það lífið bara búið hér algjörlega og þeir gera allt sem þarf til að ná sér í efni Já, og það líka svo alvarlegt að það skuli vera við menn að erlendu bæki brotni koma hérna til Ísland eingöngu til þess að selja eiturlyf. Það er svo mikið fólki hérna erlendis sem er til sóma, sem er til blessuna fyrir land og þjóð. Já, nákvæmlega. Svo koma svartir sauðir frá þessum löndum
sem að skemma líka fyrir þeim sem eru hér til staðar. Mm-hmm. En við eigum nóg að hérna brottgengu fólki sem eru að selja eitur líf. Það peningafíknin. Ja. Þetta svo miklu peningar hérna. Ja. Þeir geta mútað öllum. Sem við segja að þeir geta mútað öllum. Jú, það því miður peningarnir hafa mikið afl. En segðu mig svona, hverju trúir þú sjálfur? Ertu hérna... hver er afstæðin til dæmis samkynhneigðra? Það bara fólk eins og við sem hefur hérna þessa kenndi skiluru, fólk sem að bara við eigum að elska og sem við eigum að biðja fyrir og bara líta á eins og hverja aðra bræður og systur mm-hmm. og ef þeir eru hérna, við vitum þannig bara Guðs orð, breyðir ekki blessun sín yfir þessa lífsmáta eða þannig, þráttir tíkið metur þetta sem synd ég meina hvort þetta sem mikil eða stór synd það veit ég ekki, það líka synd að baktala náunga, fara illa með og stela allt í syndskiluru hvað er þetta flokkar, hvort þetta sem mikil synd í augum Guðs eða ekki en það, málið það að fólk sem hefur kannski haft þessa kendir eða hvað sem hefur kannski ekkert verið eðlu sínu en bara brenglast einhvern veginn að einhverju svona vitlisu Þegar það eignast trún á Jesum Krist og fer að lesa Biblíuna og segja, á herðu, þetta ekki alveg samkvæmt bókin, ég vil lifa bara samkvæmt bókin, ég vil þóknast Guði og ég vil bara, þú veist, lifa eins og Biblíun talar og Guð, þú verður bara hjálpað mér að fá bara, þú veist, mitt líf í lag. Mm-hmm. Og þá geta gerst alveg stórkvortin hlutir. Ég hef heyrt talað ég verður á samkomi, elendis. Já. Og þar stóð eitt ungu maður, sagði bara í Ég lofa Guð, ég þakka Guði fyrir það, ég var eins enni bara hommi, en því ég frelsa eignast trún á Jesum Krist á einhvernig og þá er ég algjörlega laus undan þessu. Mm-hmm. Og þetta er hjátt með stúlkur. Mm-hmm. Og ég held nefnilega sér þetta að þetta sé hópur af fólki sem einstaklega gott fólk og ljúft. Já. Og þetta eitthvað fólk sem við verðum að byggja mikið og elska mikið. Mm-hmm. Og umgangast bara eins og venjulega manneskjur. Ég geri það, ef ég hitt einhvern sem samkynhneigður eða samkynhneigð, að þá ég ekkert hjá mér, sko, öðruvísi, gagnvart öðru fólki. Kjærleikur, já. Já, ég ekkert annað. En hvað með þriðja kynið? Já, það nú bara líka hugsanlega mjög mikið vandamál. Það lítur að skelfilegt að ef fólk upplifir sig að það sé ekki, þú veist, á réttum stað, rétt í kynið. Það lítur að vera mikið áfall. Það fer enginn að gamni sín að fara undir einhverja miklar aðgerðir öðru sinnum að þeir sé samfærðunum það að þeir eiga að vera eitthvað annað. En segðu mér nú léttara hjál framtíðin, já. Omega, já. Hvert að fara næst? Já, það nú er mjög bjart í tíma framöndamar. Er það leyndamál? Já, nei, það ekki leyndamál. Við búin að fá tækifæri, öðum tækifæri til þess að fara inn á sjónvarsnött sem dreifur inn á 139 miljón heimila í Evrópu Já. Og Norður-Afríku og Miðausturlöndum. Þið eru að fara þangað? Já, við erum stefnum að því. Er það, og þú ert eitthvað að gera á Spáni líka? Er það sama? Já, það eiginlega sko, ég náttúrulega komin á þannig aldur skilur ég og kona mín. Við erum náttúrulega á besta aldri sko. Það talaðum að á okkar aldri þá séðu mest frjósamastir. Já, það er þannig. Já, það er þannig. Ég er með statíku við það. Já. Á okkar aldri, þínum aldri, þá er þetta toppurinn. Já, ég er annaður að hérna. Já, og þannig að lífið hjá okkur bara rétt að byrja, sko. Já, og þið er bara ómega bara Já, mér dettur helst í hug, sko, vegna að á Spáni eru hluti mjög hagkvæmir. Já. Og ódýrt. Já. Og hérna líka miklu betra viðurfar yfir vetratíman. Já, ertu að hugsa að fara þanga bara? Já, manni, svona, ég var oft að hugsa út í það, skilfið. Já, já. Allan að vera með, sko, myndverða stúdíó þar. Já, já. Vegna að ég ætlum að vera með útsendingar inn í öll þessu lönd og þá þurfum við að fá enskumælandi mm-hmm. og það mjög ódýrt að fljúga frá Bretlandi og öðrum löndum þangað og það miklu auðvaldar og miklu ódýr að starra ekki að myndverð heldur hérna heim á Íslandi. En þú myndir ekkert loka hér, það er þið áfram. Nei, já, við höfum að halda áfram að... Er þetta sem sagt þið er að sjónvarpa á einhverjum tungumálum? Það er á einsku.
ensku og íslensku bara. Já, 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 íslensku bara og hérna. Já, og heima. Svo það sem fer til Noregs og langa. Já, það á ensku eða norsku. Já, já. Norsku þeir eru í Noregi, sko. Já, já. Skandinavíu, þá erum við svolítið með norska dagskrá. Þannig að framtíð. Annars er enska. Þannig að framtíðin bara björt. Já, með Guðs náð, trúum við. Já, og náttúrulega ég, eins og ég segi, ég svo þakkláttu Guði fyrir að gefa mér yndislega konu sem kemur hérna til Íslands. Já. Til þess að hjálpa systir sinni frá Suðurkóru. Já, já. Og ég hafði lesið mikið um Suðurkóru vegna að það er alveg gríðarlega mikil vakning, kristin vakning. Já, já. Og það er svona góður bróðir sem að náði gríðarlega miklum á árangri. Byrjaði með lítið hermannatjald, átta sálir, já. En er með stærsta söfnuð ef var þá já. Í heimi, ykkur 700-800,000 manns. Já. Og ég var svo las mikið mann og prættist mann hvernig hann fór að og hann var svona til þess að hvetja mig og uppistaðan þar fólk byður á hverju mótni 2-3 tíma, það bæna vakning. Já, já. Þannig að þetta er það sem að er líkillinn að það að eiga náttúrulega drottinn, eins og kona segir, já. Við allan ég, hvernig hefur, já, ég á góðan guð já, já. Og ég á góðan mann. Og ég segi sem ég á góðan guð og góða konu og góð börn. Þetta eru frábær og góða vini. Frábær loka orð. Ég vil bara þakka þér fyrir alltaf þessi einlægni og vona að þú fáir þá hjálp sem þarf til að leysa þessi skattamál. Já. Og að framtíðin verði bara björt og falleg. Já, ég þakka þér innilega fyrir þarna viðtalið og sköllum til blessuna hér á þessum stað. Eru Eiríkur Sigurbjörnsson, takk kjærlega. Takk fyrir.